mejor que elegir un monte Cherú, que con ese ángel podemos comenzar una linda conversación. Así es. Bueno, el Cherú hace parte de... Señora, venga, yo le ofrezco esta... Así es. Gran rosado de la vitivinicultura chilena. Sonia, el cherub es de esos productos que una vez entra en el corazón del consumidor, nunca sale. Es como un amor para toda la vida. Cuéntanos un poquito del origen de este vino y cuéntanos un poco de la evolución que estamos viendo en esta botella que es cosecha 2016 y que acaba de ser introducida en el mercado colombiano. Por supuesto que te puedo contar qué ha pasado con el desarrollo de nuestro Montes Cherú. Cuando se creó Cherú, Montes se creó con la unión de cuatro socios hace 30 años con la idea de hacer vinos de gran calidad en nuestro país. ¿Ya? Y uno de esos socios era Alfredo Vidaurre, que era nuestro presidente, a quien en un minuto determinado se le declaró una enfermedad X. Entonces los socios quisieron hacerle un homenaje en vida ya con nuestro Montes Cherú. Si tú te fijas en nuestro angelito, el querubín, ya es lleno de vida, entretenido, ya, y eso era él, eso lo reflejaba él. Cuando partimos con nuestro Montes Cherú, estábamos con un 100% Syrah, todo de nuestros viñedos del Valle de Colchagua, de nuestro viñedo más cercano a la costa, Marchihue, ¿ya? Y nuestro Cherú inicial teníamos una tonalidad que, si todos se recuerdan, teníamos una tonalidad más intensa, ¿ya? Una nota frutilla, ya un rosado intenso, 100% Syrah. Hoy en día la tendencia en los mercados ha sido ir a vinos más frescos y por eso Aurelio Monte, nuestro enólogo, uno de los enólogos más prestigiados hoy en día en Chile, decidió que deberíamos ir con este vino más encaminado hacia la Provence, vino fresco con una acidez equilibrada, donde hemos cambiado totalmente. Si, partiendo por el color, tenemos un color, una tonalidad más naranja, cristalina, brillante, linda, ya mucho más suave el tono, porque acá estamos ahora con un 85% Syrah y un 15% de Garnacha. ¿Ya? Muy bien. Vinos muy frescos, cepas muy frescas también de este viñedo de Marchihue.